Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чылай меллӗрех. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн халӗ смартфон урлӑ тӳлеме май пур. Пӗрре хупнӑ, тепре уҫнӑ. Полици ӗҫченӗсен пӗр вӑйӑ салонне икӗ хутчен хупма тивнӗ. Хальхинче ӑна йӗркелекенсем тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Чехов калавӗсем тата Чайковскин вилӗмсӗр балечӗ. Республикӑри театрсем черетлӗ сезона премьерӑсемпе уҫаҫҫӗ. Республикӑра вырнаҫнӑ предприятисен хачӗ курӑмлӑ те пырать. Шупашкарти стратехнерсене кӑларакан пӗр вырӑнта тӑмасть. Михаил паян залӗпе паллаш. Газ методи мӗнле кӑна усӑ пулӗ завод кӑларакан продукципе. Малтанах вӗсене ют ҫӗршывра кӑларнӑ, халӗ вара калӑплаҫҫӗ. Килӗшӳсенчен нимӗнпе те кая мар. Паян 700 ҫын тӑрӑшать кунта. Шалу республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Нина Семенова свердловщицӑн ӗҫ стажӗ 35 ҫул. Кунне вӑл 200 ытла кронштейн хатӗрлет. Акуна халь шӑтаратӑп эп, кайран вӗсене фаскӑсем туса резьба касатӑп. Вот ҫав резьбасемпеле винтсемпе вӗсем пуҫ, сборкӑра пуҫтараҫҫӗ. Малтанхипе танлаштарсан халь ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах тетпӗр ӗнтӗ. Пур енчен те станоккисем те мӗнрех ӗнтӗ ҫӗннисем те илеҫҫӗ халь уже. Малтанхин пек киввисемех мар. Ӗҫлеме килӗшет, лайӑх ӗҫлетпӗр. Михаил Игнатьев ҫӗршыври экономика лару-тӑрӑвӗ ҫирӗпех пулманнине пӑхмасӑр пӗрлешӳ аван аталанса пынине палӑртрӗ. Асӑннӑ пӗрлешӳн ӗҫне пысӑка хурса хакларӗ. Унтан вӑл электротехника тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Кашниех хӑйне канӑҫ паман ыйтӑвӑн хуравне тупасшӑн пулчӗ. Ытларах вӗсене кулленхи пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ ыйтусем хумхантарни сисӗнчӗ. Калаҫу ача сачӗсем, ҫул-йӗр, транспорт, строительство тата ҫитес суйлав тавра пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Паянтан кашни суйлав участокӗнченех ҫирӗплетекен удостоверени илме май пур. Суйлавҫӑ унпа авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршыври кирек хӑш участокра та сасӑлама пултарать. Ҫурла уйӑхӗнче вара ҫак хута территори суйлав комиссийӗнче панӑ. Ҫак майпа 2000 ытла ҫын усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн тата Патшалӑх Думин суйлавӗ иртнӗрен икӗ документ парӗҫ. Ҫирӗплетекен удостоверение пӗр-пӗр сӑлтава пула вырӑнта суйлава хутшӑнма пултарайманнисене пурне те параҫҫӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ 38 пине яхӑн хут хатӗрленӗ. Илнӗ документа ҫухатма е каялла тавӑрса пама юрамасть, ӑна тепӗр хут памаҫҫӗ. Анчах кун пек хут илекенсем суйлава туллин хутшӑнаймӗҫ. Калӑпӑр, Патшалӑх Думин сасӑлавӗ Чӑваш Енре икӗ округпа иртет. Канаш округне кӗрекенсем, калӑпӑр, Шупашкарта пӗр мандатлӑ округпа тӑратнӑ кандидатсемшӗн хӑйсен сассине параймӗҫ. Вӗсене пӗр бюллетень ҫеҫ пӗрлехи парти округӗпе сӗнӗҫ. Патшалӑх Канашӗн суйлавне вара Чӑваш Республикин территорийӗнче ҫеҫ хутшӑнма май пур. Шывшӑн, ҫутӑшӑн, ҫурта хутса ӑшӑтнӑшӑн халӗ смартфон урлӑ тӳлеме май пур. Мӗнле майпа? Анастасия Аланкина тӗпчесе пӗлчӗ. ЖКХ Чувашии хушӑма Google Play онлайн-лавккаран телефон ҫине тӳлевсӗрех вырнаҫтарма пулать. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма смартфон ҫинче 4 та 2 Android-версийӗ е Windows операци тытӑмӗ пулмалла. Айфонсемпе планшетсем ҫинче хальлӗхе вӑл ӗҫлемест. Унсӑр пуҫне сирӗн управляющи компанийӗн хушӑмпа ӗҫлеме килӗшмелле. Регистраци тухса уйрӑм пӳлӗмре лицевой счет номерне ҫырмалла, юлашки хут хӑҫан тата мӗн чухлӗ тӳленине палӑртмалла. Хыҫҫӑн приложени пӗтӗмӗшле ӗҫлесе кайӗ. Вера Иноходова ку хушӑма тӳрех хӑй телефонне вырнаҫтарнӑ. Вӑл мана питӗ килӗшет. Унта хӑвӑн счетчик показанисене уйӑх вӗҫӗнче кӗртме пулать. Кайран ҫав приложенинче хӑвӑн мӗн чухлӗ укҫа тӳлемелле квартплата и капремонт пӑхма пулать. Ку приложени питӗ усӑллӑ, кирек хӑш вӑхӑтра та телефон ҫумра пулсан унпа усӑ курма пулать. Пӗр ҫын темиҫе хваттершӗн те тӳлеме пултарать. Шывпа, электричествӑпа мӗн чухлӗ усӑ курни тата миҫе тенкӗ тӳлесе пыни упранса юлать, парӑм пурри те курӑнать. Пӗр-пӗр ыйту пулсан хӑвӑр организаципе тӳрремӗн ҫыхӑнма май пур. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем пӗр квитанци ҫинче тӳрех пур тӳлеве илме пултараҫҫӗ. Управляющи компанисенчен чылайӑшӗ ҫитес вӑхӑтра ку ҫӑмӑллӑхпа ӗҫлеме шантарать. Хальлӗхе пиллӗкӗшӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнӗлӗх хальлӗхе Шупашкарсене ҫеҫ пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Астармӑш вӑйсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйпа бизнес тӑвакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, Шупашкар хулинче Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ пасар павильонӗнче икӗ арҫын астармӑш вӑйӑ салонӗ йӗркеленӗ. Унта ҫичӗ вылямалли оборудовани тунӑ пулнӑ. Вӗсем 2015 ҫулхи январьтенпе ноябрьччен тупӑш парса тӑнӑ. Ноябрӗн 21-мӗшӗнче ҫак вӑйӑ салон хуҫисене полици ӗҫченӗсем тытса чарнӑ, вылямалли оборудованине унтан илсе тухнӑ. Анчах та уйӑх ҫуртан айӑпланакансем ҫак вӑйӑ салонне тепӗр хут хута янӑ, пилӗк оборудовани лартнӑ. 2016 ҫулхи февралӗн 17-мӗшӗнче вара астармӑш вӑйӑ салонне полици ӗҫченӗсем тепӗр хут хупнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, ҫак вӑйӑ салонне пӗлнӗ ҫынсем кӑна ҫӳренӗ. Вӑйӑ салонӗ магазин пек курӑнса тӑнӑ. Унта мӗн пулса иртнине айӑпланакансем видеокамерӑсем тӑрӑх тӗрӗслесе тӑнӑ. Суд Шупашкарта пурӑнакан 30 тата 31 ҫулсенчи арҫынсене пӗр ҫул та виҫӗ уйӑх условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне кашнине 120 пин штраф тӳлемелле тунӑ. Приговор вӑя кӗмен-ха. Ҫӗрпе тӗрӗс тата саккуна пӑхӑнса усӑ курмалла. Абиков урамӗнче пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри кун пирки пӗлмест тейӗн. Хӑмаран ҫапса ҫурт хӑпартнӑ, йӗри-тавра карта тытнӑ. Ку ҫӗр лаптӑкӗпе темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗр ҫемье усӑ курать. Ҫурт-йӗр докуменчӗсем ҫук, апла пулсан ӑна саккунсӑр ҫӗкленӗ. Ҫакӑн пирки калакан хутсене хула администрацийӗн ӗҫченӗсем пӗрре мар ярса панӑ, хӑйсемпе те курса калаҫнӑ. Анчах та кӑлӑхах. Муниципалитет ҫӗрне пушатасшӑн мар. Геодези ӗҫченӗсемпе тӗл пулма та куҫман пурлӑхпа усӑ куракансем вӑхӑт тупайман. Малалла вӗсемпе прокуратура тата Росреестр ӗҫченӗсем сӑмахлӗҫ, муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗре ярса илнишӗн явап тыттарӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗччен Шупашкарта асӑрханӑр ачасем рейд иртет. Вӗренӳ учрежденийӗсен умӗнче инспекторсем хурал тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ҫул ҫинче аварисен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫавна май шкулсенче уҫӑ уроксем иртеҫҫӗ, ачасене светофор тӗсӗсене ӑнлантараҫҫӗ, ҫул ҫинчи йӗркене аса илтереҫҫӗ. Анчах рейссем кунпа вӗҫленмӗҫ. Канмалли кунсенче ӳсӗр водитель акци иртӗ. Унта инспекторсемпе танах ыттисене те хутшӑнма сӗнеҫҫӗ. Ҫул ҫине эрех сыпнӑ хыҫҫӑн тухакансем пирки шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Пешеход рейд вӑхӑтӗнче инспекторсем каҫӑсем патӗнче пулӗҫ. Ҫул урлӑ тӗрӗс мар каҫакансене чарӗҫ. Ку пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарнине ӑнлантарӗҫ. Халӑха турттаракан транспортпа та инкек сахалтарах пултӑр тесе автобус рейд та пулӗ. Раҫҫейре потребительсен кооперацийӗ 19-мӗш ӗмӗрте йӗркеленнӗ. Аш-какая ытла пысӑк хакпа сутакансене сыхласа тӑнӑ вӑл. Ҫак тытӑм 185 ҫул тултарнӑ ятпа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче уяв иртрӗ. Чӑвашпотребсоюз пӗрлешӳ 18 потребитель обществинчен 80 ытла коопераци организацийӗпе предприятирен тӑрать. Вӗсенче 8,5 ҫын вӑй хурать. Потребительсен пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вӑл суту-илӳ ӗҫӗсене йӗркелесе пырать, апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, кафе-столовӑйсем тытса тӑрать. Пӗрлешӳ туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе аякри тата сахал ҫын пурӑнакан ялсене те илсе ҫитереҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак тытӑм ӗҫченӗсене саламланӑ май потребительсен кооперацийӗнче вӑй хуракан чи маттур ҫынсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Вӗсен шутӗнче повар та, вӗрентекен те, предприяти ертӳҫисем те пур. Общество апатланӑвне йӗркелес енӗпе Чӑвашпотребсоюз 76 регионти пӗрлешӳсем хушшинче пӗрремӗш вырӑнта. 3000 потребитель пӗрлешӗвӗ йышӗнче Элӗк районӗнчи пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Ишлейри райпо вара виҫҫӗмӗш. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре республикӑра пурӑнакан халӑхсен съезчӗ пуласси ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ. Вӑл авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче иртӗ. Съездра халӑхсен этнокультурине аталантармалли, вӗсен республикӑн экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне хутшӑнассине вӑйлатмалли ҫул-йӗре палӑртӗҫ. Чӑваш Енре халӑхсен ассамблейине тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ те ҫак ӗҫе хастар хутшӑнать. Чӑвашсем вырӑссемпе, еврейсемпе, пушкӑртсемпе, удмуртсемпе, мордвасемпе, марийсемпе тата ытти-ытти халӑхсем вӗсем пирӗн ҫӗршывра ҫӗр ытла. Вӗсемпе пирӗн пӗр чӑмӑрта, чӑмӑрта алӑпа мӗнле пӗр пурӑна пӗр тытса ҫавӑн пек. Вӗсем пек пӗрне-пӗри юратса, пӗрне-пӗри хисеплесе тата та маллӑ пурӑнмалла. Ҫавӑнпа та съезд вӑл ҫавӑн пек сиенлӗ текен мероприяти мар. Вӑл историллӗ мероприяти. Историнче юлакан мероприяти. Ку съезда эпир пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Унччен пулман. Пирӗн лайӑх енсем нумай тетпӗр. Но анчах та ҫитменлӗхсем те пур, йывӑрлӑхсем те пур, тухса тӑракан ыйтусем те пур. Вӗсем ҫине пирӗн лайӑхрах пӑхса. Вӗсен сӳтсе явса ҫитменлӗхсене пӗчӗк чухнех пӗтермелле, вӗсем ҫӳлелле хӑпарса ан пыччӑр. Оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн 57-мӗш сезонне уҫать. Пӗрремӗш спектакль авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пулать. Куракана Петр Чайковскин «Спящая красавица» балетне сӗнеҫҫӗ. Ӑна театрӑн балет труппин ертӳҫи Даниил Салимбаев лартнӑ. Оперӑпа балет театрӗшӗн кӑҫалхи сезон питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашра пӗрремӗш балет лартнӑранпа 50 ҫул ҫитет. Ку вӑл «Жизель» спектакль пулнӑ. Куракансем ӑна музей экспоначӗпе танлаштараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен декорацисемпе костюмсем, ташӑ хусканӑвӗсем йӑлт ҫур ӗмӗр каялла йӗркеленӗскерсем. Халӗ ку спектакле тӗппипех ҫӗнетеҫҫӗ, костюмсем ҫӗлеҫҫӗ. Симфони оркестрӗн те кӑҫал ҫавра хисеп 30 ҫул. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи тата тӗп дирижерӗ Ольга Нестерова пӗлтернӗ тӑрӑх, сезона тӗрлӗ жанрлӑ спектакльсен блокӗпе уҫас тенӗ. Чи пӗрремӗшӗ «Спящая красавица» балет. Ӑна театр кӑҫалхи пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫӗнӗрен сцена ҫине кӑларнӑ. Спектакле ҫӗнетме 1,5 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ӗҫӗ чӑнах та чаплӑ. Декорацисемпе костюмӗсем куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Тумтире ҫӗлеме ятарласа Мускав художникне чӗнсе илнӗ. Ташшисене паллӑ хореографсем Мариус Петиппа Константин Сергеев лартнӑ. Данил Салимбаев каланӑ тӑрӑх, урӑх театрти специалистсене чӗнсе ӗҫлени спектакле те пуянлатать, артистсен тавракурӑмне те ӳстерет. Ҫак сезонра балет ташӑҫисемпе Европӑна тухса кайма палӑртнӑ. Ҫитес уйӑхра театрта харӑсах икӗ пултарулӑх каҫӗ пулӗ. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Айдар Хисамутдинов, саккӑрмӗшӗнче вара Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки Валентина Смирнова куракансене концерт программисемпе савӑнтарӗҫ. Опера фестивалӗ те ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗ. Шупашкара тӗрлӗ хуласенчен юрӑҫсем килӗҫ. Раштав уйӑхӗнче вара балет ташӑҫисем Йошкар-Олана гастроле тухса кайӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ ҫамрӑк театрал шкулӗ ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Татьяна Андреева пӗлтернӗ тӑрӑх, унта пилӗк ҫултан аслӑрах ачасене балет искусствипе, инструментсемпе паллаштарӗҫ. Театрта ҫӗнӗлӗхсем куракан валли киленмелли нумай. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, кӗркуннехи пӗрремӗш уйӑхра илемлӗ акци иртӗ. Авӑн уйӑхӗнче артистсем валли чечек ҫыххи илсе килекенсене театра тӳлевсӗрех кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Вырӑс драма театрӗ вара куракансене ыран йышӑнать. Чехов калавӗсене тишкерме сӗнет вӑл. Ҫӗнӗ спектакль репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Сехет ҫурӑра Чеховӑн вунӑ калавӗ. Вырӑс драма театрӗ вӗсене пӗр спектакле пӗрлештернӗ. Кунти кашни истори паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать теҫҫӗ ӑна лартакансем. Кашни пай умӗн ертсе пыракан ум сӑмахӗ калать. Ку куракансене ҫӗнӗ геройсем тухасса тата урӑх истори пуҫланасса систерет. Вунӑ актер, вунӑ калав, Чеховӑн вунӑ калав символично. Ку ҫак режиссерӑн решени ку. Спектакльсем пирӗн Чӑваш Енче сахал. Ытларах классик лартатпӑр эпир, современный лартатпӑр драматургине. Спектакле Екатеринбург режиссерӗ Сергей Юнгенс лартнӑ. Шупашкарти вырӑс драма театрӗпе вӑл халиччен пӗрре мар ӗҫленӗ. Хальхинче хӑйӗн тӑван хулинчи художниксене те явӑҫтарнӑ. Вӗсем капӑр кӗпесене ӳкерсе хатӗрленӗ. Спектакль ташӑсемпе тата питӗ нумай хусканупа уйрӑлса тӑрать. Ку паянхи пурнӑҫ ӳкерчӗкӗ. Да это какая-то бездна без дна! Театр ӗҫченӗсем сезон уҫнӑ-уҫманах гастрольсене тухса каяҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче Мускав облаҫӗнче пурӑнакансене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пулччен.